Hola, soy Luna y hoy hablaremos de un tema muy importante, el cual será cómo el ser humano ha dañado la naturaleza. Hola, soy Janet y les hablaré de cómo podemos solucionar estos problemas y salvar nuestro planeta. Soy Ana Marieta y acompáñennos a entender qué estamos haciendo mal y cómo podemos solucionarlo. Y yo soy Daniela. Veamos cómo juntos podemos hacer la diferencia. Empecemos. ¿Sabían que al año se talan millones de árboles, pero también se pierden bosques y hogares de algunos animales? El agua también sufre. Muchas fábricas vierten desechos a los ríos y matan a los peces. Esta agua también es esencial para nosotros. Los humanos usan y abusan de los recursos naturales, sin saber las consecuencias. Cuidemos nuestro hogar. Pero no todo está perdido. Aunque hemos causado mucho daño, también tenemos la capacidad de cambiar algunas cosas. Hay muchas cosas que podemos hacer para proteger la naturaleza. Una de las más importantes es plantar árboles. Cada árbol plantado ayuda a limpiar el aire y proporciona un hogar a cada animal. También podemos reducir, reutilizar y reciclar. Si usamos menos plástico y reciclamos más, ayudamos a que menos basura termine en los océanos. Además, podemos optar por energía renovable como la solar. Esta no contamina y ayuda a reducir el impacto climático. Cada pequeño esfuerzo cuenta. Si todos hacemos nuestra parte, podemos proteger la naturaleza para las futuras generaciones. Hemos aprendido que el ser humano ha dañado mucho la naturaleza. Pero también tenemos el poder de cambiar eso. Cuidemos nuestro hogar, cuidemos el planeta Tierra. Juntos podemos salvar nuestro planeta. Está en nuestras manos.